Lasi pini puthot neli Jiten Phangcho YouTube channel pen puthot rat achatai along kevangthu abangke pini CEM Tuliram Ronghang aphan labangso achatai along pen karjuji lapen kethanji pusi neli labangso achatai along pen neli puthot vangthulo. Lasi labangso achatai a-video ke nanglitum kadokave atum aphan tame pachinilo, lake un-an nanglitum share tha lapen Tuliram Ronghang angno pachele tha. Lapen Tuliram Ronghang aning kachethe BJP IT cell lapen gundagiri atum aphan labangso a-video pachini tha. Pini theklonglo bo. Lasi CEM Tuliram Ronghang, nangli patumi an ke nangli chechinilo bo. Patumi an ke nangli ne kechepathe apotsi nangli hem me kaichok. Labangso hem me hem kaichok social media along chethang plup pini CEM ahem me kecho. Kopi apot lake rat atumsi me kai. Kopi apotlo pulote nangli ingthin kethe apotlo. Nangli ingthin kethe apot nangli therak meme ahem me kaichok. Inut CEM, council kechari abang, Chief Executive Member lo. Lasi nangli ne kethe apotlo, kopi te nangli hem me kai set an ke rat atum damdeji apotlo. Kopi apotlo ma pulote recho le kethe kali, rat si kethelo. Rat si kethe pu nangli labangso aphuthak alam nangli inut CEM nangli chechininedet apotlo. Kopi apotsi nang lahai alam aphan chininedetlo? Mo aphi ne nong junodakji lapen ne therak doji lapen ne inut CEM ne phurkimo along henodakji pu nangli matha-et pensi nangli inut arleng athe chepaman nangji apotlo. Kaike ke rat atum nangliphan man nangpilo. Karbi achoi hongthor pen nangliphan man nangpilo. Lapen nangliphan mapla nangkarvak pen ke lake chethan-edetlo. Lapen nangliphan chengpongsi pen nangliphan nangthum nangkangthum. Chengpongsi pen nangliphan man nangpi. Lapen nangliphan kangthum karne mei meeting along ta nangliphan mesen adim, mesen adim nangliphan nangpangnilo. La-ansi rat atum nangliphan man nangpilo. Seta nangli abang, nangli ne kechepathe, nangli power kedo ajoine, power kachepaklang ajoine, party kachiki ajoine, nangli ne kechepathe apotsi atumi nangli hem ke me kechonanglo. Lasi nangli ke Karbi Anglong a-CEM lo. Karbi Anglong Autonomous Council atumsi authority lo, longle phelang ahemphu lo. Laso apotsi nangliphan rat atum ke kaita nangchopulo je Karbi Anglong alongle cheraikom nangji CEM Tuliram Ronghang pusi nangliphan memorandum dam pen tame chenglok tame nangliphan KSA hamphang asong lapen women KSA asong pen tame lapen kaprek kaprek a-political party along pen tame nangliphan memorandum dam tame nangliphan nangpilo. Halaso ahut pensi nangli deng pen kemesen asai klempi lapen rat aning hang klempi asonte pini la-an thakthak nangli hem lapuson me nangkaiset angdeng vangvedetji apotlo. Seta nangli rat aphan ke man pipe, rat atum ke nangliphan man nangpilo. Rat atum ke nangliphan man nangpilo, nanglam arjulo. Setame nangli abang ke rat atum aphan man ta pipe lapen rat aphan alam arjudet pen apotsi atumi nangli hem ke rat atum me kai nangkoklo. Atumi an ke nangli chechinilo rat atum aphan nangli koinai aning kekang alam. Pini social media along nangli hem me kecho therak meme alamlo. Lake nangli ne kechepathe apotlo. Nangli ne kechepathe-ik ke nangli power do. Power kachepaklang ajoine. Nangli along law and order atum do. Black commando do. Police army do. Aron ala, aron nang case keklem nangji la, tangka do. Nangli tangka do lapen nangli police army nangli along dokok pen apotsi nangli ne kachepathe pen apot pini rat atum aphan langplot. Langplot apotsi atumi ke rat atum ta nangliphan nanglangplotlo. Chetheklonglo bo. Nangli chongthui apotlo. Nangli ning kepakang apotlo. Lapen rat aphan nangli aning kepasedeng apotlo. Rat aphan aning kepathi apotlo. Nangli jongsi rat atum nangkepu alam lake choningri alam pen jongsi kedamtang arni pen jongsi paplengdet, klemdet, pachunpedet asonte, pini nangli CEM Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Council Chief Executive Member, nangli inut CEM aphan nangli hem me nangkaiji amatsi akam ave. Setame atumi la-an angdeng vang nangkoklo. Apotsi ako labangso achatai along pen ako nangliphan nangpachinithulo. Nangli ning chibinoi. Lapen Karbi Anglong, Team Karbi Anglong, CEM, EM, MP, MLA atum anta ning chibinoi. CEM aphan ta lake oji kali. Jongsi chokchedet abang aphan pu pulote nonke jakong pen tame ot nangkokpo. Lake klardak alam lo. Kedamtang anta CEM aphan pubomlo. Setame kangchik, kether, kenep, aduk kanghoi, jer kebeng, lapen keplak keplek, party ali kepathe pen apot. Laso apotsi pini anke alangliphan rat atum ahem mekai nangkoklo. Lason athaksi non kevangjilang tame MP, MLA, MEC, EM atum tame lason athak klem pulote, nelitum rat atum ke thang kachini nok lelo nelitum ke. La nangli hem nangli rit keduk kelak akhi kangsip lapen ajok hem kachikim, bari kachipathe, lake nangphangno pilap pulo ke. Lapen nangli methang a-ok abang ta kejokji ma jokji ma, rat arideng nang-ot nangkokpo. Lalo, lasi chere pamino. Non ke rat atum aphan aning pakangri. Non ove ke hako ove ason kali. Lalo lasi, non tame alangli jongsi labangso alam pen jongsi ako rat aphan jongsi avivi akam nangklem langle pulote, hala Diphu along 200 crore ahem kekim Tuliram Ronghang ahem mekai nangkokpo. Lapen labangso angbong pini hala Hunger Tribe kachesong atum Litsong Rongphar lapen Angtong Ingti, nanglitum ta lam ningje pamenoi. Lapen non abang ke madu kachesong tame poisa chidilri. Poisa chidilri lapen poisa alam pen ajok rat aphan aning kepakang, aning kepangsamji puke netum kroikre. Pini dak suluk sodak pen chesong nangne pu ajoine si kedamtang anta chesongsedetlo ke, rat atum thurthedetlo ke. Rat atum ke pini CEM, EM, MP, MLA atum aphan ta manpi ke. Sitame ingsamjin pen le chingki ta klempipe. Memorandum le pidam sitame, labangso memorandum ke konat tong kevar ne, hilik tong kejok thorlone, mate ha office along tong bikoklone, kangsek daklone, ahan along chutundetlone, ahi tong chiven-idetlone. Laso akam plengpledet ke. Apotsi non abang ke ingsamjin pen chesong nangji ho komarli pu abang ke. Pini Angtong Ingti punon, Litsong Rongphar atum punon, lapen akaprek kaprek J.I. Kathar punon, lapen madu amonit tame laso alam abang ke nangningje rinoi. Ingsamjin pen kachesong onglo, ingsamjin pen keklem onglo. Apotsi lahai aputhak ajok ke neta nepran chipidetji. Ne Jiten Phangcho neliphan dak Diphu sosi do. Nang-ap lamoi. Neli det longri ajoine neliphan nang-ap lamoi. Lapen dak ne tihang ma ke nangke-apji, dak nening thang ma nangke-apji, nang-ap mo ho. Lasi patovi apor te inut bahadi atum lam kene chokche. Bithung along, atumi Tuliram Ronghang along ahem me kaidam chok atum hadak Tuliram Ronghang arong asor media kevang. Pini Congress a-party atum jasemet political rally cho-en lapen APHLC atum ali kacho-en pusi hadak kekoi. Laso alam abang nangvanri, la party alam nangvanri. Ali pu alam nangvanri. Ali kepadun-nei lapen ali kepathe ajoine si pini Karbi Anglong keheno dak ke BJP keklem atum, BJP a-leader atum halo party ali kepathe ajoine pini Karbi hian kachiplak kachiplek lapen adui ahoi kachibi, asong asong kachethak lapen ali kepavedet ke BJP atum lo, la lam ningje pame. Lapen pini hadak Hunger Tribe kachesong atum setame lam kaningje parlilin parlolo ri dei. Ingsamjin kedamtang anas Tuliram Ronghang komatsi alangphan kangtonser abang do rat atum. Pupe ke, ahem dam pusi ketheng dam, kechok dam ave ke, thurpakpe ke, alangli rat along vang. Anut anut aphan la kachesong asong japo, asong japi aphan amek jongsi jongsi kipu, kether, phatek kebeng, ahem hangdetpo. Lapen ha tovar along gundagiri atum toipo. Komane abang jongsi Tuliram Ronghang chokche pu social media along comment kipidun, Facebook along ketok anta ahem padamplut. Komatsi kepangcheng paphranglo? CM Tuliram Ronghang alangli si kepangcheng paphrang apotlo, rat aphan aduk kanghoi paphrang apotlo. Rat aphan alangli kelang apotlo, kam keklem paphrang apotlo. Apotsi non abang ke thur nangkoklo. Ante kopi apotsi non abang ke patumi haladak Kopili adolong along ingnipet. Atumi rat atum thurpak, atumi chesongdutlo, atumi ahem anta me kaichoklo. Ante kopi apotsi rat atum aphan ako lapu kali ho. Kachetheng kachechok kehingno ho. Lapen haladak ilitum la-an athak arong chepadovai kehingno ho pu pi pusi kaningje thulang. Laso apor arong dovai, arong dovai pu ajoinesi kedamtang an rat ke thurthedetlo. Rat thurthedet, thurthedet, thurthedetlo. CM Tuliram Ronghang Team Karbi Anglong ta ingsamri, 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 ingsamrilo. Hanane apurthimi akemang tangho, hanane rong asar amei tangho, hanane servan kep amei tangho, hanane konane thanbak ave, development amen tangho, solar project tangho, halahai aputhak si klemret, klemretlo, ha mass joining tangho, lahai si klemretlo. Lahai kachesong atum alam ka-oppose dun lapen kehangdun memorandum kepidun abang ke thangnat klemkledetlo. Lasi kedamtang anta pulo je rat atum ke lasi thurthedetlo. Rat atum thurlo tangte jakong thurplutpo. Rat atum ke thangnat chini nok nelo lake, direct lake kechokche abang aphan otlokpo. Laso ajoinesi rat atum ke thurthedetlo. Te atumi ako thurthupak apor abang ke thalang thalang pu kipu abang ke lake nanglitum songjapo songjapi atum chokche lake lam ningje pame la pini labangso achatai along pen kadokave songjapo songjapi atum aphan tame pachinilo. Laso alam abang ke patumi labangso rat atum thurpak abang ke nangtum akekhang abang ke chokchelo. Kali le pote mo nangtum jong hele chesong sitame rat atum ke nangthurdundelo lapen nangcherapdundelo. Rat atum nangcherapdunnoi pu ajoinesi, rat atum nangthurdunnoi pu ajoinesi, atumi ke rat atum nangthurdunlo, ako nangthurthuplo apor ke thalang lapu kali pu ako ningje thudet. Lasi lam parliament parlo ningjeri Karbi Anglong songja atum. Lapen poisa chediri. Lapen poisa ajoine pen kachesong ingtonri. La poisa ajoinesi asong ke-ong ralo. Lapen la party alam abang ke asap ta ningjeri. Party alam ajoinesi ajat kachesong ta ingsamheklo. Kopi apotsi pangsamheklo pulote, APHLC aparty bo. Bang party aphan, vote aphan, ali aphan kachepahai aphan lo po ingtonkok. Congress atum bo. Pupo Congress atum ta heno ajat muk ta hu kedamtang ta lapuson lo, lahai ke apotsi bang ali aphan lo po jong hele chesong memorandum le pidun, CM aphan le chingki, ha state government aphan le chingki, central aphan le chingki ta ingsamri. Lapen hala women case atum aphan chesongpo, women case atum aphan ta lasonsi kipupo. Amoka hala case atum aphan ta chesongpo, hala ta poisa le aphan lo pusi tinunkokpo, rat atum ke lahai alam rat atum aphan thanpo, rat atum ke bang party alam lo pupo ingsamdunri. Sitame non abang ke Karbi, tangte Karbi pu alam amen pen ajok lapen nangthurdunnoi pu ajoksi kethurpaklo. Tangte thurpak apor jongsi rat atum jongsi kechokche angdeng nangnak jongsi nanglitum songjapo atum nangjongrong pulote, lasi songjapo atum ta lam ningje pame. Patumi apor rat atum thurnoi pulo thurlo. Lapen pi pulo kethurplut ke, abatai batai council kechari atum tame songjapo atum aphan kenep kachechak dorlo. Lasi lam ningje pame, lam parliament parlo ningjeri. Lapen non abang ke CM Tuliram Ronghang aphan ta neli labangso achatai along pen rat atum pen neli kaningjeji abang ke lapulo. Jongsi non jongsi labangso PGR VGR alongle lapen adui ahoi alongle pini revenue EM atum pen order pira pasarvi non je Karbi Anglong alongle adui ahoi avepinlo pu labangso aputhak social media along kepaklang arjidingpiklo. Lasi non amat revenue EM atum adui ahoi pateroi non, longle palang non, SK Mondol atum office ingni chochori lapen la CM Tuliram Ronghang along aphi meeting dun toi chori. Nangli kam chiklem mo, nangtum akam, nangtum anghor. Karbi Anglong longle phelang ajoinesi pini CM Tuliram Ronghang ahem anta me kekai nanglo. Pini CM Tuliram Ronghang aphan anta pini alangliphan amahang kepangting nanglo. Apotsi pini adai abang ke kadokave ta dolo. Pini CM Tuliram Ronghang ta le kedo kalo. MP, MLA atum sitame non adai dolo. Lalo pini Karbi Anglong CM Tuliram Ronghang ahem ta pini rat atum me kailo. Pen CM Tuliram Ronghang ta nanglingthin kachepathe pen apotlo. Nangliphan le rat atum man kipi asonthot, nangli ta rat atum aphan man pi asonte. Pini labangso aman ateng pensi nangli therak jokplotji apotlo. Lapen pini labangso rat atum kachesong kethur aning kipung alam jongsi komane abang keber dokok pulote, rat atum si nang-otpo. Lapen non labangso dak jongsi PGR VGR alongle eviction pu pu jongsi penap pen penap pen non pen nanglitum eviction pu pu kali le pongte. Lapen council aron selamledet le pu tangte. Lapen labangso purthimi akemang jongsi ingtonte pulote. Lapen revenue EM lapen SK Mondol atum adui ahoi jongsi enquiry dam social media along paklangkle le pute, CM Tuliram Ronghang 200 crore ahem Diphu along kekim, lake keduk kelak Karbi Anglong Council atangka alangli laso ahem chikimdet aputhak ke thangno pinangkokpo. Laso ahem abang ke non labangso achatai along pen Karbi arat kadokave KSA hamphang asong pen do-an lapen kadokave atum an aphan ta pachinilo. Jongsi alangli jongsi ingtang uilang lapen labangso atumi kachesong aphan jongsi akaprek angdeng jongsi kevanlang pulote, East West a-Karbi do-an chingrumra Diphu along halabangso ahem phangno pinangkokpo. Lake phangno dak ta thang adai ave. Kopi apotlo ma pulote labangso ahem lake keduk kelak heme jangre atangka aphanlo. Pini sakuri kelong nangji an atangka lo ladak. Pini contractor atum kelong nangji an atangka lo ladak si do-etlo. Lapen pini Karbi akhei kadokave keduk kelak atum ta kereng nangji atovar an pen ladak kejok rup ke laso ahem aphanlo. Lasi laso ahem lake Tuliram Ronghang chedolongle lapen chepahemphu longle lake ne pudaklo. Pen jongsi labangso akether pen jongsi neliphan jongsi nangnepji pute nangnep moi lapen neliphan nangnep chek pulote laso ahem ke pudo tangte. Neliphan jongsi labangso alam kipu pen jongsi Jiten Phangcho aphan arrest dam moi pu nang arrest det te, nang arrest noi he. Neliphan nang arrest noi lapen neliphan nangpathi noi. Nangpangcheng de nangpangcheng paphrang oi. Neliphan labangso alam aputhak nang-ejong pen ajok non council kachari atum lapen CM Tuliram Ronghang aphan ta laso dak la, ladak pen nangpudaklo. Jongsi labangso neli labangso video kipi pen jongsi neliphan nangkangthumji ba neliphan nangnepji te nangnep moi, nangkether dak kali than kali. Nangnep nangnep moi he. Lapen neliphan phatek nangbeng oi. Anke chinipo. Laso ahem me kai thek ma, me kai thekthe ma, rat thur ma thurthe ma, lapen labangso 200 crore ahem me choi ma choche ma ke nephan nangnep paphrang det tha. Nephan nangnep det nang ke laso ahem me kai thek ma, me kai thekthe ma. Lapen pini kachesong atum aphan nep le nep paphrang oi, lapen areng le paso paphrang oi. Nanglitum nangpangcheng paphrang tha. Pini CM Tuliram Ronghang nangpangcheng paphrang bom oi. Lapen pini Tuliram Ronghang chot kali, pini Team Karbi Anglong atum nangpangcheng paphrang oi. Nangpangcheng paphrang on, anke laso ahem pu doji ma dode ma la mo chetheklongpo. Neli pini pen ke rat alam pensi ningjelo. Lasi non labangso chatai along pen jasemet abang ke Tuliram Ronghang non pen chere non lapen Team Karbi Anglong atum chere non. Jongsi Tuliram Ronghang jongsi non laso adak jongsi keche kebe atum aphan voter list pen ingthanthe, patta pen ingthanthe, trading license pen ingthanthe det pulote, lapen PGR, VGR alongle eviction sedet pulote, lapen adui ahoi jongsi klemkledet pulote, Diphu along 200 crore ahem lake rat atum damsi la ame ahem me kaichok nangji. Laso ahem me kaichok nangji. Lake kaichok ta itum adai ave. Lake rat atangka keduk kelak, lapen ladak contractor atum atangka do-an lapen pini council along atangka anke alangli hemsi chejok rutlo. Laso ahem ke lake rat atangka pensi kekimlo. Rat apharman ajoine si alang labangso ahem chekimdetlo pusi rat atangka pusi rat si me kai nangpo lan verlo. Lapen labangso alam kipu pen jongsi neliphan nangne-i puta nangne moi. Ako neliphan nangnep det tha laso ahem pu doji ma dode ma? Pini nangchethanlo. Lasi, laso hem jongsi mesen nangji pulote, laso hem jongsi nangli chikimtanglo pu chikimtanglo. Chikimtanglo apotsi choklo. Rat akhi pen non, keduk kelak aphan non, ajat non nangli chikimdetlo. Chikimdetlo apotsi, chikimnon donon. Si labangso kedolongji aphan abangke klemtap rinoi. Lapen pini social media pen nangliphan nangkepusi, nangli kepanep damji, lapen kether damji aphan abangke nangli chengchedanoi. Lapen pini rat aphan ta aman pinon, rat atum ta nangliphan aman nangpilo, lapen rat atum aphan ta aman pinon. Lapen rat alam ta arjunon, lapen rat atum ta nangli lam arjupo. Sitame non abangke laso akachedai koi pen apotsi atum an ta nangli hem me kechonanglo. Lasi non tame labangso ahem jongsi mesen nangji pulote nangli klemtaptedenon, lapen thertaptedenon, non pen nangli ning kesedeng abangke nangli che-onon, lapen anut anut aphan kepanep dam, social media along hala, Facebook along ketokdun thap, ketokdun phru, lahai pen aphan ta nangli ahem padamplut, padamplut. Ketokdun thap kali mati aron ateng pensi kipu ke. Klemkledet apotsi nangpu. Klemkledet apot nangpu apot, pura panir ban chek abangke nangli klemkledet. Madu a CM, EM ta, MP, MLA ta klemkledet. Lapen la BJP achamacha atum lapen la gundagiri atum aphan pasang oi. Pini gundagiri atum keklem pen apot, keklemtap pen apotsi pini CM Tuliram Ronghang ahem anta me kai ke gundagiri atum keklemtap apotlo. Rayon-edetlo ke. Lasi non tame neli labangso alam kaningje pen apot, nanglitum jongsi nangne bi ta nangne oi, nanglitum nangpangcheng paprang oi. CM ma nangkatoiji, EM ma nangkatoiji, MP ma nangkatoiji, Karbi Anglong DC ma nangkatoiji. Neliphan nangpa-arrest noi. Lapen hala kachesong atum aphan nem oi. Patumi kachesong atum aphan nem oi, case pabon oi. Jongsi nanglitum jongsi atumi kachesong Tuliram Ronghang ahem me kekai atum aphan otji pu alam lo mati di. Jongsi otji pulote ot noi. Ako ot non hala 200 crore ahem dolang. Hala 200 crore along Diphu along kekim ahem dolang. Jongsi la jongsi me kai thekthe pulote, patumi Tuliram Ronghang ahem me kekai atum an aphan arrest noi. Arrest le arrest noi, anke ladak theklongpo. Lapen pini neliphan ta labangso alam aputhak pen nang-arrest noi. Anke laso ahem me cho-i ne choche ne mo theklongpo. Abatai batai pasung selo pulote nanglitum ingsamri noi. Aron akam le klem oi. Rat atum akar-i le la klem oi. Council aron selam non. Voter list ingsan, keche kebe atum aphan voter list ingthan non. Lapen trading license pen ingthan non. PGR, VGR along le tharle non. Adui ahoi aputhak revenue EM atum aphan toi non, SK Mondol atum aphan toi non, ahoi chelang pame non, lapen aron selam pame non. La thangthelo. Pen jongsi labangso alam aputhak pen jongsi atumi alam aputhak jongsi arong nangpadolang, CM aphan pasung-ilang pote, CM along kedo agundagiri atum an nangbar noi. Anke non ke Tuliram Ronghang 200 crore ahem me kai damthupo. Me kai damthupo. Karbi Anglong ke Tuliram Ronghang si pajutkok apotsi pini ta chepajutkok na. Lalo. Lasi kenep ington non, kether ington non. Rat aphan aning papungri non. Lalo. Lasi pini jongsi Tuliram Ronghang jongsi non labangso angdeng jongsi akaprek kevan thulang pulote, Diphu along 200 crore ahem me cho-i ma choche ma lale chesik. Lalo lasi neli labangso achatai along pen pini Karbi Anglong kadokave la khei aphan kachesong atum an setame lam ningje pame non. Parlilin parlo ningjeri. Rat along rat atum keklem hun hor abangke thalang pukok. Lapen rat atum jongsi ingsamri pute choitlo ingsamri. Karbi Anglong atum amek jangklip ingsamri ke. Pini nana lo KSA atum, nana lo student atum, nana lo party song atum pu kaningje. Nangthurthupa apor ke, hei thalang pu ajat abangke ningjeri. Labangke ningje tabreri labangke. Kali pute nanglitum alam parlin parlo ajoine si pini Karbi Anglong rat atum aduk kedo, rat atum kesung nang, pini longle pelang, bangke chekebe atum nangcherai-et, laso aputhak netum rat atum along anghor do. Apotsi netum ke kochokche abang komat ma laphan ke-otpo. Lasi non abang tame lam kaningje parlilin parlo lori. Choipo. Kachesong pulote thang thek ave, kachesong pulote thang amek ta ave, kachesong pulote thangta angtong ave pulote kopi lo kachesong? Chesong thurpakpe, chesong jongsi chepaklangkle, ning ipung ning ithi jongsi paklangkle pute angsong state government lapen central government atum nangtheklongji ma, nangchiniji ma? Ehem arlo ning ithi char-ut aret, char-ut aret, char-ut aret chokji ma la? Ining arlo inghu kepebar pedapo ining arlo ingtur dingpong chot chokji ma? Lasi ning ithi pulote angtong ta do nangji. Ining kekang pulote pirthe ta chethang nangji. Rat ta arjulong nangji. Apotsi ingsamri tu pu alam abangke ningje parlilin parlolori. Rat atum aphan ta lason nangvi thapri. Lalo lasi lam ningje pame parlilin parlo ningjeri. Thurpul ahut thalang ingsamri pukok. Ingsamri noi si ingsamri noi kedamtang anta rat atum ke. Te kopisi ingsamri noi pu kepulang? Ingsamjin nang pu kepulang. Ingsamjin pen kachesong si, kaita ingsamjin pen chesong le. Ningthi nangji adim si ningthi longle pulote kachesong kalilo. Ning ikang adim chepaklang nangji adim si, ning ikang adim chepaklang longle pute, ining arlo char-ut aret ke kosonlo? Lasi ining kevanglir pute hingno, ining vangphak nangji. Apotsi ining vangphaklo tumi abangke. Ining kevanglir ke donopik mati di. Lasi dono-ong apotsi atum ke ning vangphaklo. Lasi rat atum ning vangphaklo, laso aputhak ke. Ako lapu ke chokche pu ke songja atum ta nangningjeri. Parlilin parlo nangjeri, ningje pame. Lasi labangso video ke songja atum an mada pachini. Amo kajiten phangcho lapusi kaningje pu ning labangso aputhak abangke share noi. Lapen CM Tuliram Ronghang ahem jongsi alangli jongsi non aprek angdeng jongsi kevan lang lapen akaprek alam jongsi dak social media along hur nangpachodunji lapen keklem thuji lang, rat atum aphan jongsi pisungji pute, hala 200 crore hem abangke rat apoisa keduk kelak apoisa pensi labangso hem kechikim. Pini Karbi Anglong ke develop nangji an, kele nangji adim an ta le-i-i dado lapen. Lasi labangso hem tame non abangke jongsi kachesong atum aphan lapen neliphan lapen amuka hala aphan hala aphan jongsi kenep lang pulote laso hem ke lapu doverve. Lasi lam keningje parlilin parlolori dei ho. Lam keningje parlilin parlolori. CM Tuliram Ronghang ason athak lam keningje parlilin parlolori dei. Nangthanlo. Lam ke ephong ateng ningjevet nangji, lapen kam ke ephong ateng si klemvet nangji, lapen ajat ason tame paplengji te paplengvet nangji, lapen labangso kapapleng ke jakong chiting plutple te kopolo di. Kardiklui ahormu, kardiklui ahormu ke ejakong chitite pulote laso ahormu rung unji ma? Laso apotsi atum ke jakong chiti plutlo. Kardiklui ahormu rung nangkoklo. Lason athaksi non tame la kardiklui ahormu ke lapu chiduprong, chibuprong, to komarli, la on noi, neta on noi pu la chokji ma? Lasi kardiklui ahormu ke rat jongsi kerung nangji pute rat rung nangkokpo. Chinilo bo alam. Kardiklui ahormu ke inutvet rung un-e, bathomvet rung un-e. Rat si rung nangji pute, arleng do-o si rung nangji pute, arleng do-o si rung nangkokpo. Apotsi atum ke arleng do-o, inutvet banghinivet kerung un-e ajoine. Pini songjapo atum kepapleng un-e ajoine, kerung un-e ajoine si rat ke kerunglo. Atum rungkoklo. Atum pangjarphitlo. Karbi Anglong along isi akathetan akardik arlong kethe nangbitan apotsi cheleng chedam chevangno dak. Kaita emahang den nangtingkuk apotsi atumi abangke laso arlong thepo ke var nangkoklo. Chinilo bo alam. Lasi rat atum nangrungdunnon, rat atum nangklemdunnon, nangcherapdunnoi pu ahut abang, kacherapdun ahut abangke, nanglitum thalang pu ajat abangke, la puri pu ajat abangke nangtum ningje parlilin parlolori. Lapen rat atum vangvedet setame nangtum, nanglining kachepa-oi lapen nanglining chepadono, laso apotsi atumi rat atum kevanglo. Lasi latum ke-un-e ahormu apotsi atumi rat rung nangkoklo. Lalo alam abangke, lasi kaningje parlilin parlolori. Pen Tuliram Ronghang setame laso aputhak abangke nangkether ta kali, than ta kalilo. Jongsi la Diphu 200 crore ahem lake heme jangre keduk kelak atangka an lapen kele nangji adilong, kele nangji atovar an kele-i-edet, pini voreng pen keklem atum an atangka an lapen contractor atum keklem atangka an bill an kekhang-et ke pini council along poisa kavedet pupu abang ke la 200 crore ahem kachikim lahelo. Lasi lake phangnodak setame thang adai ave. Lake rat apoisa. Alang jongsi CM jongsi man mete laso ahem chikim thekthe. Apotsi lake non CM keman ke alangli ningkan 12 an chok-etlo apotsi laso ahem ke rat pensi kekim. Rat atangka pensi kekim apotsi rat phangnoji. Lasi labangso ahem alangli jongsi non chepangtang-ui lang le pulote, lapen ajoksi nep, kenep kangnang dokok pulote laso ahem ke doverve. Lalo.